Dwi mor proud o'r ffaith bod merched 1923 wedi gwneud gymaint. Sa gennym ni ferched fel na rwan, sa'r byd yn wahanol. Ydych chi'n deud bod chi wedi ffindio'r ddeiseb yn y llyfrgell yn Aberystwyth? Sut y damwain? Hap o damwain llwyr, ia. Hap o damwain. Digwydd stopio yn Aberystwyth a digwydd gweld y llyfryn arbennig yma, y clawr lledar hyfryd ofnadwy yna lle. A dyn hanes dros 300,000 o lofnodion merchaid sydd yn America wrth gwrs ar hyn o bryd lle, ac yna pam dwi'n meddwl mae'n ofnadwy bwysig bod ni ffeindio allan pwy oedd y bobl yma ac cysylltu efo'i disgynyddion nhw da. Ia. Dipyn o waith ymchwil i ffeindio allan yn un o'n lle mae'r llofnodion a dwi'n siŵr bod pobl yn dal yn hollol dir. Dwi'n meddwl yn y Smithsonian felly. Mae yna rhywbeth i gael gafal am un yn lle. Dwi'n teimlo'n gryf bod merched wedi gwneud safiad o'r gynnar a 1923 wedi'r rhyfel. A dyna'r unig beth oedden nhw'n gallu wneud fel merched. Ond o gael 400,000 ohonyn nhw, o'na gryfder mewn undod a gobeithio bydd merched heddiw a dynion heddiw yn gallu dod at ei gilydd a cael yr un effaith. Diolch o fawr iawn. Mae'n debyg bydd y merched y wawr yn gallu danfon ddeiseb allan i bob un o'r cynghennau clybiau traws Cymru a gofyn iddyn nhw ymateb yn uniongyrchol. A gobeithio yn yr hir dymor gan bod ni'n cydweithio'n agos gyda'r Llyfrgell Genedlaethol bydd modd i ni chwilota trwy'r ddeiseb wreiddiol a gweld faint o'n cynfamau a neiniau yn myngus ni oedd wedi arwyddo'r ddeiseb yn y lle cyntaf hefyd.